Anyang laki din! Panggap ko talaga ti agabrod, Mare. Amwak nga di pailaan kat planom daytan, Mare. Ay, wan nga rod. Iso na laang. Taparikot ko mati kwarta abus-busak no bilang laang. Panag-apply pa'y laang kat dakkelan agatad ti kasapulan. Ay, carry mo yan. Adamot trabaho nila kay mo. Kan may isa, adamot maururnong mo iti panaglaklakom iti natang. Sa bagay matkit di Uri sa gabasit, adan tulata. Anos lang. There will be. Ika nga. Anya, ni Carla, agabrod ko ng bakla. Wen, Mare. Amumatan nga iti pailaan kat plano na daytan. Ambisyosa ti salbag. Ay, yan lakit din aya. Ala? Apay akas na ti bagbagan? Una, tay di pailaang aplano na dayta. Ngamsaan mo't amatungtungpal. Anya? Gapo iti kinaambisyosa na. Ado ti plano na iti biyag na. Nga aging galaeng iti arapaap. Ay na, una yun ta pa nagsasaom. Pudno mo't ti bagbagak, sana ya? Ay na, uray idanon mo kankwa na tapudno mo't. Ambisyosa akarla. Si kamot gayam, kumare. Anya ngay day ta nakabasket nga imot mo. Ha? Kuha, kumare. Natang daytoy. Mapan ko man isursur ijay daya. Bareng ada gumatang. Kat gumatang ka matin Naladaw ka na mare. Nakagatang akong itinatang asidaan minton malam. Ay, nagbara ti panawon. Ngam nagagat kalat na amapan agla ko itinatang. Kasta talaga, Mare. Imbag lang adabasit maurnong. Ay na mare, ibagbagakan ka. Uray inuran oras kang aglako itinatang. Saan nga umdas nga aramatem tapno agabrod ka. Anya? Ay, ambisyosa ka unay kumare. Makapaulak ka sa totoo lang. Anya? Kas kalatay agtagtagainap. Ay, imalaldawan. Amon lakay, nasabat ko itay ni Carla. At daimot na anateng. Kastaya. Pangipanan na ngay ka na. Kat mapan na isursur ijay daya. Ay, ambisyos at talaga tihawanan bain. Apay akas tati pa nagsasaom ka ni Carla. Apay, isakit mo? Wano, kras mo nga main, iso akas na ka. Ay, anya laki, din day ta pa nagpampanunot mo, panyang? Isakit munto mga main, day di babae. Ay, nasa nakasta. Damdamagak laeng no apay akas tati pa nagsasaom kan kwa na. Kaya no apay nga ibagbagam nga ambisyosa. Ambisyosa mo talaga ni Carla. Uray nagbara ti panawag. Adda di ta kalsada magmagna. Kasla agkarkararag ang makapidot iti duling asang aribo. Na, ay unay kan bakay. Ay di mo isakay. Tama nga no agsip ngot ti panagkitakan ka. Nay, anya ka din ti katkatawa ang panyang. Kas kala aguuyong nga agkatkatawa nga agmaymaysa. Di kamot nga ron ibaga no anya ti katkatawaam. Tapno agkatawa ta adwa. Ay nakatkatawa akmanday ti post ni bakla iti Facebook, nana. Ha? May samot nga ambisyosa ti awanan bain a bakla. Agbibisin launay. Anya? Ay unay dayta na pa nagsasaumpan niya. Kitain nyo nga minday to impos na Asuntas Salon is now open to serve you. Ay naapaw! Pakanawam! Ay pakawanam ko na kuma. Anya? Sino kumangay timayat amapan ije salon na? Kat nagalasmot abakla. Ha? Ambisyosa talaga.
Kas tagayam ti bagbaga dayjay apanyang kadagiti kukumari na. Wan, kasta unay pananguy-uyaw na kadakwada. Kanayon na nga ibaga nga ambisyosa na kanaw. Ha? Anya lakit din ayan ni panyang. Di nalatang aramiden mo ti aramiden na. Di nalatabay ang dagiti kukumari na. Amumatan ti ugali dayjay apanyang. Nakauy-uyaw. Uray dagiti banag asaan arumbeng nga uyawon na, kat uyawon na lata. Ay, sukit di at itaw arumbeng nga uyawan no labsan lati agsaw. Ay na, naku namon, kumare. Naimbag pa'y dagiti tattao nga'y bagbaga ng ambisyosa. Tadara pa apday ti biyag. Ni panyang nga'y kuma. Ay kat, ibagam to kan kwa na, kumare. Saan na balay, tanaturad ka, asumungsong bat kan kwa na. Gamatan ba kay? Anya aya ti makapailag ka ni bakla. Kat agsapsapul mo't iti kwarta dya tao. Siguro, kras mo day di abaklaan niya. Iso akasla isakit mo. Anya? Anya nga tayo no padasamot nga agaramid iti mabalin mo apaginkaman. Ha? Sana kasta. Day tala uyaw iti pada mataw ter aramidan. Nga uray lakat katawami da. Katawa mo dakas nga aramidan da. Anya? Nung nga gisorsor ka itinatag. Ay, Diyos mio, pakanawam. Ay, pakawanam ko na kuma. Sa anak ng ambisyo sa akaskin ni Carla niya. Anya lakit din. Tamapan agisursor itinatag nga uray nagbara ti panawan. Ay, uray awan. Na, No agusto ka iti day abakla. Mapan ka ijay salon na. Ipakulay mo, day tabuok mo, kanday tapanunot mo. Kat no agusto ka matkin ni Carla, ing katulungan nga agla ko itinatang. Total, ambisyosa kayo adwa! No saan aga po kinibakat saling, jakpay naamuan akas jay gayam ti ibagbaga ni Mari Panyang itiliklikod Mari. Ay, uray siyak, met. Una yung dadya kumarita. Ibagbaga ng ambisyon sa taadwa. Uray na talakat katawaan. Ay na Mare, bayan ta kadilatan, aguyaw no aguyaw. Tinapatag, awan dakas nga aramidan ta. Legal mo ti source of income ta. Saan mo't nga illegal? Sa bagay. Ti tao nga ambisyosa, adda arapaap na itibiyag. Jakla mo kan kuha na Anya ko mati arapaap na dadya apanyang. Awan Tilakit kita, iti mabalin ng imarites, ter aramiden na. Sa bagay, idi pa'y laang dayta nga ugali na. Isu adata, aramidan talata ti amutaan na sayaat. Kan mabalin a pagbiyagan. Si kabot gayam, Carla. Kasla na bayag asaan ka nakita? Ha? Kwa na. Dua alawas ko ngamin ije Manila. Manila. Kaya't mo asawan, agap-apply kan. Wan na. Barang man mapagasatan akmo, iti pa nag-abroad ko. Ayawan imposible iti kaskan ka, Carla. Nagagat ka. Kun adda arapaap mo iti biyag. Itultuloy mo na itabalasan ka. Agyaman nana. Anya man dagiti mangmangag mo asaw-saw ti karo ba? Di mo latan ni kaskasaw. Nga main, agar arapaap ka para iti bagim kun iti pamilyam. Saan apara kadakwada? Makapailag at talaga day di Carla. Ambisyosa. Agkat katawa ka manan, bakit? Ay na, si Mangpet nga rod ni Carla nagapoy di Manila. Agap-apply ka noon nga agabroad. Ay, pakanawo, may ambisyosa talaga. Apay, anya ko mati nakakatkatawa iti day tapan niya. Kahit ambisyosa nga raw. Na, Kunamlano at da kwarta na, busbusan na iti panag-apply na. Ay, makapailag. Umdas nga ta ati mapaglaklakwan na iti natang. na,
Kasla paltat nga agpampanunap. Oy, nya kada kita nga ibagbagamon. Di na kamot an-anwon di tao. Ngem apay akas ti panagsasaom ken kuana. Oh, apay nga isakit mo. Kras mo talaga niya. Sumardeng ka man. Ang mga matibab ko dahil tasubsob mo. Di lay bagbagam. Hayo madaligaya mo di flight ni Carla. Wan maray, isumot ang ikaw apag iistoryaan day tersina ni bakit silya idi kalman. Nasaya at no kasta. Matungpal na matan, tinabayag ka arapaap na. Ay wala, ay maikawa tayo umutla ka baranggayan na. Tawanan nga umay agila ko itinatnatang. Nasaysaya at ang agabroad. Tapno dakdakkel ti matgadan na para iti pamilya na. Wala, ka mapantaan ton balang mijay balayda. Ha? Apay jay? Agluto ka no iti basita pagsasangwan, sakbay ngagpamanila. Ay kastaya. Ay kaduan Puds day ko naman. Anya, agflighten ni Carla kunam lakay. Kawan, Oho! Nakaamwamot iti dayta. di magasak iti balay da itay tanak ipanganak iti luto da. Anya, Kita man. Di tao akanayon mo akat katawan. Agflighten. Ambisyosa kung kunam. anya? Ha? Jak lapat yan ang mapanan ijay abroad. Oho! Ay, salbag ka kidi. No di mo pa di saan lang. Naimbag ni Carla nga ambisyosa. Tamatong palan ti arapap na. Ngam si ka chismusa. Aginggat ka ano man. Ay, chismusa ka lata. Anya? Awan lang harudong trabaho. Day tala, uyaw iti padam ataw ti among maramidan. Ay, maragsa ka na. Taka mo dyanan na. Matungpalan ti arapaap mo nga agabrod. Agyaman ak unay ha, kumare. Ang malidayanak. Tani, awan ka nakadkadwa. Nya kalakit din aya kumare. Saan ka mat amaboring nga ure agin na dayuta. Gaputa na pigsamot tan di parlor mo. Sa bagay. Itultuloy mo lang dayjay. Makita kat inaldaw nga adamot ti client mo. Ay, thank you, Mare. Saan talata maupupay nga uray ibagbagada nga ambisyosa ta. Gaputa ti ambisyosa akas kadata, ada arapaap na iti biyag, akas iti kanayon nga ibagadag iti babaket. True. Sa anak mo nga apektado iti panagsasaoday di apanyang. Gaputaan mo, kan makita asya kat agsapsapul iti kwarta. Isungay. Nasayat, ano kasta? Ala, agan anad ka ijay Di mo liwayan ti umawag kanyak. No ada vacant time mo. Opaw! Ay na, nagmayat ta motor mon bakla. Madlaw a barbarwa. Wan manong, kabarbaro day ti motor ko. Idilakal man day toy. Ay, kastaya. Ay na, naimbag ka pa'y ta nakagatang kan iti motor mo. Brand new pa'y. Wan manong, kastoy at talaga ti ambisyon sa ako na ni bakit mo. Isumuti ka na yun ang ibaga. Ambisyosa kami kano ka ni Carla. Kat ni Carla, adan iti abroad. Isakmet. Kaasi ti apo. Maya, ti taray ti kakaiso na asalon ko. Nga oray katawan ni Panyang idi. Kwa. Ay, di bakit mo nga ita, chismosa? Isulat tamat. Uray ibagam kan kwa na, tapod no chismosa. Anya kami tiyan aramidam aya, tadi ka aglisi. Punay kan! Amok akabarbaro ti motor mo! Ngam saan kumamot akas ta ti aramida ma? Nga uray nakladala puso nun! Hoy, anya dalapusan nga ibagbagam mo? Kasano nga minamangag mo nga daw may amotor? Kat ne,
Kamarmaritis mo mo ti cellphone mo, kabayatan ti pannagnam. Ha? Ulay kan? Si kapay kid din ti daganas ng agungat. Nagpangas kamutin aparswa? Ay napangas no pangas! San abali ata nagpanugak met? Gapo iti kinaambisyosak ako na? Ha? Ambisyosa ak ngamin. Iso amagatang ko itan dagiti kayat ko agatangan. Kan dagiti masapul ko. Anya? Ano fa? Saan nakaskin ka? Ultimo underwear mo. Di ka pa yan makagatang ata awan ti ambom at trabaho. No saan lang agsagap iti chismis. Anya? Sige, labsan ka pa'y. Ituloy mo ti makimarites di takain inawag mo. Agalwad ka laeng taamanga no dalapusan da ka. Kuma! Iawanan pa in abakla. Apay masaktan kahit imbaga ni bakla ket pudnumay. Apay, dayjay pa abakla ti kanunungam. Kanununga ka talaga timbagana. Apay ngagsakit tinaka mo. Di ka ket amirisin ana imbag tinaibagana. Ha? Aga po, iti kinaambisyosa na. Inot ang matungtong palamin nga arapap na itibiyag. Uray ni Carla. Kita man. Narugyan nan, tinagipaw iti kwarta. Kahit marugrog yan na iti papaaramid na abalayda. Sika ngay. Anya? Apay, itulok mo nga bakbakit kalatan at chismusa? Unay mo day ta na pa nagsasaom kanyak lakay. Pudnumay! Agbakbakit ka at chismusa. Matay ka at chismusa. Ay, saan lakuman ase ka tinasawak. Ang lakit din aya. What? Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, parang tarabay.